ситиминэн холбоммут күндү көрөөччүлэрбит, эһиги аһаҕас эфиргэ холбоннугут. Бүгүҥҥү быһа эфиргэ Ньурба улууһун аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьевтыын сэһэргэһэбит. Алексей Михайлович түөкэһиннэн. Түөкэһиннэн. Сылбыт ото түмүктэлэрэ бу тиийэн кэллэ. Онон бу улууспут олохтоохторугар, көрөөччүлэрбитигэр бу Ньурба улууһун норуотун хаһаайыстыбатын бары салаатыгар олох-дьаһах, үлэ-хамнас хайдах бара турарын бастаан билиһиннэриэххэ. Күтө күннэн күндү биир дойдулаахтара табасатан туран дойдум дьонун кэлэн иһэр саҥа дьылынан Ньурба улууһун салалтатын тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Кылбыт түмүктэнэн эрэр дойду үрдүнэн даҕаны бу республикабытыгар оройуоммутугар дьаам ыарыытаттан бу икки сылын бара турар. Манна кэнники бириэмэҕэ бу бүгүн күн туругунан ыарыыбыт намыраата. Ол гынан баран иһиммин билигин даҕаны сэрэхтээх буоларга оттон күһэллэбит. Тоҕо диэтэххэ оттон бу тугунан бириэмэннэ алтынньы ыйга наһаа элбэхи диэбит эһэтинньи ыйга, онтон бу декабрь ыйга ахсынньы ыйга намыраата. Ол гынан баран оттон билигин даҕаны вакцинация биһиги республика оройуоннарын ыккардыларыгар ортоку иһэбит гынан баран өссө даҕаны билигин ревакцинация уонна вакциналарга наадалаах. Оттон иһин биир куттал баар. Ол иһин мин дойдум дьонун ыҥырыам этэ. Билигин даҕаны бу куттал баар наһаа уостаан ытан сибээстээн эһиги вакциналаргытын отой бэйэҕит баҕа санааҕытынан ылыахтааххыт. Тоҕо диэтэххэ бэйэҕитинэн эрэ буолбакка чугас дьоҥҥутун харыстыахтааххыт. Атаһылы ылан түмүктүүр ылан көрдөхпүтүнэ Ньурба оройуона куһаҕан оһох түмүктээн эрэбит. Онтон кыстыкка киирэрбитигэр оттон саха дьоно буоларбыт быһыытынан оппут-маспыт бу билиҥҥи бириэмэҕэ кыстыгы туруулга баар. Нэһилиэнньэҕэ оттон дохуот чаһын өттүнэн оттон үүт туттараһан эмиэ бүгүҥҥү күн туругунан онтон биһиги былааммытын 100% толорбут буолуо. Дьоҥҥо үүт харчыта бу быйылгы сыл биирдэ тохтоло тигистэ. Урукку сылларга 18, 19 сылларга кэккэ сылларга бу заготовитель кыайан дьоҥҥо үүт хаччытын тиэрдибэтэҕин биһиги хасылбайар сыл буоллубут. Оннуттан бүгүн баарын ылыныахпыт, Вилмар иэһин уонна атын заготовитель иэстэрин барытын оттон улуус бюджетыттан төлүөхпүт диэн билигин кэпсэтии бара турар. Ол төлөөтөхпүтүнэ биһиги билигин ол биир урукку төлөөбөтөх харчытын оройуон бюджетэ киллэрэр курдук үлэ барыахтаах. Онон мин санаабар этэҥҥэ буоллаҕына урукку иэстээх, үүккэ иэстээх заготовителлэр баар буолла. Ол иэһи оройуон бюджетэ биһиги ылынар буоллубут. Уонна оттон биһиги төлөөн дьоҥҥо тиксэрэллэр курдук дьаһал ылынан бараммыт, биһиги ол тэрилтэлэрин хуут нөҥүө ыларга күһэллэбит. Тоҕо диэтэххэ, оттон дьоммут-сэргэбит итинтэн хоромньулар уохтаахтар. Ол иһин оттон улахан кэпсэтии, толкуйдааһын кэнниттэн оройуон бюджетыттан ол тэрилтэ оннугар төлүүбүт. Зато биһиги ол тэрилтэни кытта куттаһаммыт хапсаларга тыбаарына диэн хайатыбыт. Иккис сылбыт буолла. Сүүрбэ уонна 21 үөрэх үөрэҕири ыһылын биллэрэн турабыт. Кэккэ бу тэрээһиннэр бу билиҥҥи эпидемиологическай ситуация буолан тугунан барда интернет нөҥүө. Ол гынан баран баҕарбыт били биһи былааннаабыт үлэлэрбитин барытын бу үөрэх эйгэтигэр диэн үөрэх үөрэҕири ыһылыгар диэн төһө кыайарбытынан биһи толорон иһэбит. Ол курдук оттон ортан үөрэх уонна уопсай үөрэххэ буолбакка үөрэҕири дьонтон бары үөрэниэхтээх. Ол курдук биһи быйылгы сылга элбэх оҕону, специалиһи бэйэлэрин квалификацияларын таһымын үрдэтээһин үөрэххэ ыытааһын боппуруостарынан биһиги оскуолабыт директордарын, биһиги уһуйаан сэбиэдиссэйдэрин, иитээччилэрин, бу кэнники культура бу художественнай руководителлэрин, культура киинин дириэктэрдэрин, специалистарын ыытаммыт бу Москва, Казань курдук туһалаах семинардарынан бу квалификацияны үрдэтэр институттарга ыытаммыт дьоммутун билиилэри хаҥаттыбыт, оҕолорбутун араас профессиональнай үлэлэргэ, үөрэхтэргэ, семинардарга ыыталлар. Тоҕо диэтэххэ, бириэмэ ирдэбилэ оннук. Бу билигин бириэмэ билиилээх киһи үлэлиир кэмэ кэллэ быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ, уларыйыылар бөҕө, араас саҥа проектар киирэллэр. Бу манна бэлэмнээх таһымнаах дьон үлэлиир бириэмэтэ кэллэ. Ол иһин үөрэххэ, билиигэ, бэйэни үрдэтээһиҥҥэ, таһым үрдэтээһиҥҥэ болҕомто уурабыт. Тартым культура эйгэтигэр көрөҕүт, араас, конечно, мин санаабар культура үлэһиттэрэ улаханнык ити дьоҥҥо таххыбаккалар мин тумуллаһа дьаллар буол дии саныыбын эрэйэбин. Ол гынан баран бу кинилэр даҕаны билиҥҥи технологияны баһылааннар араас таһымнаах мероприятиелары интернет нөҥүө онлайн форматынан элбэхтик бара тураллар. Онон мин хайгыахха эрэ тустаахпын, кинилэр бэйэлэрин үлэлэрин баһылаан буоланнар киэҥ дьоҥҥо эйгэҕэ таххаллар. Ол гынан оттон дьон эмиэ үөрэннэ быһыылаах, киэҥ арана бу урут мунньахха кэлбэт, көргөн-арга кэлбэт дьоннор бу интернет нөҥүө, төлөпүөн нөҥүө, компьютер нөҥүө элбэхтик истэллэр. Ол иһин буоллаҕына элбэх санаалар киирэллэр. Онон биһиги махтанабыт, биһиги үлэбитигэр көмүскүү, үлэбитигэр сыыһа баар буолан сөптөөхтүк түргэнник кинилэр бу критика быһыытынан, доруобай критика быһыыта этэллэрэ биһиги ылынаммыт үлэбитигэр бу быйылгы ылдан элбэх көмүскүү кэллэрэ. Ити эмиэ үчүгэй, былаас органа нэһилиэнньэни кытта ситимнээн үлэлиирэ ити баар. Онон биһиги бастатан туран бюджеппыт социально ориентированнай бу отдельно категория кыаммат түгэммэ, доруобуйа хааччахтаах дьоннорбутугар, соҕотох ийэлэрбитигэр, элбэх оҕолоох ийэлэрбитигэр бу үһүс төрдүс сыл үлэлиир муниципальнай программабыт толору бара турар. Ол курдук материнскай капитал, тыаҕа олорор чааһынай дьиэ олорор хаалбыт туруктаах дьиэлэри өрөмүөннээһин, бу ханнык даҕаны бу Российскай Федерация субъектары поселение проекта үлэлииллэр, онтон элбэх дьон биһирэбин ылар. Онон кэккэ сылларга биһиги бу муниципальнай программа өссө бөҕөргөтөр күүскэ үлэлэһиэхпит диэн былаанныыбын. Тутууга, конечно, бу тутуу эйгэтигэр ыарахан бириэмэ кэллэ, икки сыл буолла. Пандемия, ыарыы, быһыыны үрдээһинэ, ол да диэбит толлубакка турбакка оттон бу Макар Иванович иилээн саҕалаан строительное управление, туох баар департаменнар управлениелар бу отделлара үөрэх эйгэтигэр буоллун, культура буоллун, суол тутуутугар буоллун күүскэ үлэлии сылдьаллар. Онон санаабар кэннии көрөҕүн, Ньурба куоратын биһиги строительнай управление нөҥүө оройуон бюджетыттан почти уулуссалар асфальдаан, тымыр уулуссалар асфальдаан бүтэрэн эрэбит. Бэл диэтэр бу нэһилиэктэргэ киирдибит. Ол курдуктан былырыыҥҥаттан быйыл Антоновка нэһилиэнньэтигэр асфальдаах буоллахпына быйыл Хүлэҕэ 500 миэтэрэни центральный уулуссанан асфальдаатыбыт. Эһиилги ыһылга Чаппанда, оттон дальше баран иһиэхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ, биһиги бэйэбит асфальтовай заводпутун туһаныахтаахпыт. Ону эргэ оройуон эрэ бюджетыттан буолбакка, ити транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствотыгар биһиги пилотный проект киирэн биэрэн олоробут. Биоһун бырыһыан бу икки өттүттэн үбүлээһиҥҥэ, министерство өттүттэн уонна оройуон өттүттэн тыа сирин нэһилиэктэрин уулуссаларын асфальтаһан диэн. Онтон ити улахан наһанаабар бастакы республика проект, онтон министр Владимир Михайлович Сипсев бу сөбүлэһэн олорор, билигин итиннэ согласительный үлэ бара турар. Тааганы оттон элбэх үөрэх эйгэтигэр объекта тутулла тураллар. Бу биһиги үлэлэр күн Хорулаҕа 60 миэстэлээх начальник таас оскуоланы киллэрдибит, наһаа үчүгэй дизайннаах. Манна бэйэбит олохтоох предпринимательбыт Торохов Владислав Афанасьевич үтүө бастаахтык үрдээх, хорулалар үөрүүлэрэ үрдээх. Тоҕо диэтэххэ, Хорулаҕа быйылгы күн туругунан 169 оҕо үөрэнэр. Бу начальнай оскуолаларыгар 64 оҕо. Бастакы кылааска 18 оҕо үөрэнэр. Онон буоллар хаамай демографическай политикаҕа оҕо төрөөһүнүгэр эдэр ыаллар үөскээһиннэр хорула инники эбит. Онуттан быйылгы сылга хорулаҕа түүн улахан эмиэ киирдэ. Онуттан атыттар оттон нэһилиэктэринэн тутулуохтарын гынан баран, биһиги бастатан туран бу аналитика түмүктэринэн, мониторинг түмүктэринэн ханна элбэх оҕо, ханна элбэх эдэр ыал үөскүүр, оҕо төрүүр, ол онно потребность улаатар. Ол иһин була ити бу кытыы ыытар нэһилиэктэрбитин Хорула, Хатыы, Малгай, Малдьаҕар курдук бастаан биһи хаҕалаан иһэммит хайыыбыт. Ньурба куоратыгар улахан хамсааһыны саҕаланнылар. Ити курдук драматический театрбыт билигин бу мин 5 чаастан театр коллективин көрсөн кэллим. Бу Дьокуускайга командировка сылдьарбар бу инвестор, ол аата РИК инвестиционная компания генеральный директорын Петр Вячеслав Алексеевтин көрүстүм. Бу подрядчик, генеральный подрядчик халайааччыты көрсөммүт точнай дататын бу биһиги Көһө драматическай театрбыт дьиэтэ-уота кэлэр сыл бэс ый бэс күнүгэр биһиги оройуон ыһыаҕар полностью Таһынааҕы благоустройство, иннэҕэ театральнай площадь барыта ситэн-хотон киллэрэр диэн сүбэлэстибит. Тоҕо диэтэ подрядчиктар дополнительно иннэ үлэлэр көһүннүлэр. Тоҕо диэтэххэ биһиги дополнительно театр иннэ барыта амфитеатр баар буолуохтаах, театральная площадь баар буолуохтаах диэн туруорсаммыт дизайн группа үлэлэһэн дополнительно үп-харчыта билигин вообще быһаарыстыбыт. Онон мин туохпунан этэрбитинэн кэпсэтии быһыытынан бэс күнүгэр сиппит-хоппут кырыһыабай бу дьиэни биһи бэлэхтиэхтээхпит. Онтон быйылгы сылга тэппинэн курдук школа киллэрээһиннэрэ эһиилги сылга уже Чапандаҕа 100 бүһө миэстэлээх школабытын киллэрэр. Быйыл уже холлоҕон почти батын сарайын батын бүтэрдибит. Чордон мөлүнэн дополнительный республиканскай бюджет биһэҕэ биэрдэ. Эһиил уже балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 100 миэстэлээх оскуола аһаат Чапаннайы үлэ киллэрэбит. Этэҥҥэ буола 176 миэстэлээх күннээдэбит скотун киллэрэбит. Дьэ уонна Ньурба куоратын Убайаан микрорайонун дьоно-сэргэтигэр үөрэнээччилэригэр эһиилгиттэн оройуон бэйэтин бюджетыттан бу 360 миэстэлээх Убайаан школатын үлэтин саҕалыыбыт. Сабайын. Икки сылынан үлэ киллэриэхтээхпит. Ону оттон оройуон салалтата уже быһаарынан, былаан быһыытынан киллэрдибит. Онон культура дьиэлэрэ эһиил Антоновкаҕа киириэхтээх. Антоновкатыгар эмиэ орто оскуолата улахан проблемалаах. Итиннэ биһи былаан быһыытынан билигин изыскательнай үлэ ыыттыбыт. Проектын сибиэтин документациятын билигин бу объявляция буолуохтаахпыт. Ити пристрой оскуолаларыгар 288 миэстэ начальник корпус тутуллуохтаах. Ортотун ньыжы билигин проектын светан документациятын үлэлэһэммит республика салалтатын кытта үлэлэһэн Так, оннуттан кэккэ көрөн олороҕут быйылгы сылга бу күннэргэ Ньурбачааҥҥа уонна Дьаархаҥҥа эдэр специалистар олорор толору хааччыллаах икки дьиэни киллэриэхпит. Түөрт квартиралааҕа. Итинник кэккэ сылларга биһиги эмиэ кытыы нэһилиэктэргэ эмиэ үлэ ыытыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, хадаачабыт диэн эдэр специалистар кэлэн манна биһиги олохсуйалларыгар. Ону сэргэ быйыл биһиги бэйэбит түппүтүнэн хаан ыраах сытар учаастакпытыгар Хатыы нэһилиэнньэтигэр фельдшерскай-акушерскай пункт тута сылдьабыт. Кэлэр сыл хаҥа бастакы квартал үлэҕэ киириэхтээх. Эһиилги сылга федеральнай программаҕа киирэн Марха амбулаторнай балыыһата тутуллуохтаах федеральнай харчыга. Ону сэргэ биһиги Марга участковайга бэйэбит оройуон бюджетыттан диэн былаанныы сылдьабыт. Мин командировка сылдьаммын бу доруобуйа харыстабылын эбэһэнэн толору министр Лена Афанасьева көрсөн кэллим. Онтон барытын биһиги детально кэпсэттибит. Оройуон тугу тутуохтааҕын федеральнай Минздрав өттүттэн туох кэлиэхтээҕий. Так, онтон Итиннэ кэккэ боппуруостарга биһиги тутуу министрин Павел Павлович Кылатчановтыын эмиэ үтүө дьыала чэрчитинэн эһиилги сылга биһиги икки нэһилиэккэ биирэ федеральнай кыргызстыы комплекс сельской территории диэн күндээдэҕэ спортивнай зала үлэтэ саҕаланыахтаах үтүө дьыала линиятынан Хүлэҕэ эмиэ спортивнай зал. Онон культура, үөрэҕирии, спорт объектара биһиэхэ былаан быһыытынан кэмин хыстатын буолуо, Бүлүү бөлөххө хаама элбэх тутуу площадката ньугуруйга барар. Онон хаама улахан объекттар бу кэппит курдук стадион, эһигиттэн хаалыныахтаах физкультура оздоровительный комплекс Бүлүү суолга федеральная программа спорт номер жизни диэн федеральный проект туруорсабыт. Сүүрбүтүт сылга билигин техническэй заданиетын оҥорор дьабыт балыһа икки суочаратын. Оттон бу хаама биир үөрүүлээх түгэммит диэн өр сылларга турууласпыт 30 сыл буолан баран Ньурба оройуонугар улахан спортивнай бырааһынньык форум аҕалар буолла. Ол курдук оттон бары билэҕит, ахсынньы ахсыс күнүгэр Дьокуускай куоракка спорт министерствотын коллегиятыгар бу оонньуулар, 2027 сылга буолар оонньуулар ханна буолалларын быһаардылар. Ол онно алта улуус биһиги кытынныбыт. Кэбээйи, Ленскэй, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Алдан уонна Ньурба. Онон бары билэҕит результатын биһиги коллегия чилиэттэрэ куолаһын кыайан Ньурба оройуонугар ыытыллар буолла. Улахан үөрүү. Мин салайааччы быһыытынан Ньурба улууһун олохтооҕо буоларым маннык тугу түгэни кэлэспитим ыраатта. Онтон 30 сыл буолан баран Ньурба кэлиэхтээх. Биһиэхэ кэнники 1997 сылга 30 сылын ыраатыгар быһыйбат таһылга буолуохтаах. Үс күннээх хамыырдаах күн манна эргэ оскуолаларбыт спортзалларыгар Манчаары оонньуута буолбута. Онон онтон мин дьоммун-сэргэбин эҕэрдэлиибин. Бу Ньурбаларга улахан итэҕэл республика салалтатыттан, спорт министерствотыттан. Тоҕо диэтэххэ, оттон биһиги ити спортивнай оонньууларын объектын муҥурдаммакка, манна атын социальнай объектар тутуулара, бу барыта федеральнай республиканскай үп буолуохтаах. Онон мин санаабар бастатан туран дьон нэһилиэнньэбит биир санааҕа киирэр. Ньурба инники сайдыытыгар бу улахан туох хамсаатахха диэн сыаналыыбын. Билигин оттон Айсен Сергеевич Николаев туга дьаһала тахсыахтаах, оргкомитет быһаарыллыахтаах. Бүгүн же миэхэ коллегам Уус Алдан аҕа баһылыга Алексей Васильевич Федотов эриһэритта. Эһиил Хүйбэт кыһылга маннык жонньула кинилэргэ буолар. Ол кинилэртэн биһиги ылыахтаахпыт былааҕы кэлэр оонньуулары. Онтон кэлэр сыл Хүйбэт кыһыл бастакы үлэ күнүгэр биһиги Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо барыахтаахпыт делегациянан бараммын кинилэрдиин олорон кэпсэтиэхтээхпит, кинилэртэн сүбэ маалыахтаахпыт. Бу уже бэлэмнэммит, бэлэмҥэ сылдьар улуустар. Онтон үлэбитин онтон саҕалыыбыт. Онтон баҕарыам этэ бу бу быйылгы сылга барытын бу аҕыйах бириэмэ баарынан толору эппэппэт, толору киһи этэр кыаҕа суох. Ол гынан баран биһиги Ньурба улууһун салалтата аһаҕаспыт нэһилиэнньэҕэ холобур мин үгэс курдук быһыл ыйа айтахха этим, бу бириэмэ командировка диэн буолуон кыайан таххыбатым, но биһиги постоянно үлэбитин хамнаспытын социальнай ситимнэринэн, оройуон хаһыатынан, инстаграмынан барытын нэһилиэнньэҕэ төһө кыайарбытынан барытын истэллэрин курдук, билэллэрин курдук хайыыбыт, тиэрдэбит. Онон быйыл эмиэ улахан биир Ньурба оройуона кэккэ сылларга хайдыыбыта улахан бу суолталаах дьаһал ылыныахтаахпыт. Ол курдук быйылгы сылынан, 21 сылынан Алроса компанияны кытта үс сылга түһэрсибит сөбүлэҥмит Ол гынан баран дальше бу Айсен Сергеевич Николаев көмөтүнэн бу компания халалтата сөбүлэһэн 2021 сылга уонна бу кэккэ сылларга биһиги сөбүлэҥ түһэрсиэхтээхпит эмиэ социальнай кэпсээннэ программатынан. Олорнортон үсүстэн тахсан мөлүйүөн билигин биһиги бэйэбит суруогун, хаччытын сууматын кэпсэтээһиҥҥэ үлэлэр бара тураллар. Мин санаабынан Айсен Сергеевич кыттыылаах Алроса компания генеральнай директора Сергей Сергеевич Иванов быһыл бүтэһигэр ол соглашение баттаһарбыт буолуо бу дивидендтан ылат. Онон кэлэр сылга үлэбит наһаа элбэх. Онон Ньурбалар биһиги бу оонньуунан манна аҕаламмыт биһиэхэ улахан үлэ кэтэр. Бары сомоҕолоһон, биһиги хамаанда бата бэлэм олоробут, үлэлииргэ бэлэм олоробут, хүрдээх таһылга биһи бата туох баар бу оонньууну Ньурбаҕа аҕалан дьону-сэргэни санаатын көтөҕөн, ол бириэмэ бэлэмнии үлэлэргэ элбэх объектары туттаран, дьон олоҕо өссө тупсарыгар биһиги бэлэмниэхтээхпит. Махтал. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ото көрөөччүлэргэ анатабын бу аһаҕас эфир кэмигэр эһиги Алексей Михайловичтан бэҕэт ыйытыктаргытын, этиилэргитин биэриэххитин сөп диэн. Көрөөччүлэрбит кыттыстылар. Үүт туттарааччылар ааттан ыйытыам этэ. 2019 сыл үүт харчытын хаһан хайдах ким төлүүрүй диэн интэриэһиргииллэр. Ити баарын эттим. Ол гынан баран кистээн этэбин. Билигин булаттан Вилмар диэн заготовитель это ол бириэмэҕэ. Онтон хомойуох иһин бу бюджеттан кэлбит харчыны дьоҥҥо барыахтаах харчыны сыыһа-халты туттан кээһэннэр ылыахтаах дьон ылбатах. Ону буоллаҕа мин бастаан этэн турабын. Бюджеттан иккистээн үһүстээн төхтүрүйэн биэриэм буолуо. Ол гынан баран наһаа бу дьыала кэҥ уһаата кэҥээтэ, нэһилиэнньэ ютубтарбыт киһи кини атаҕастана буохтаах. Бу гынан билигин ити Вилмар дьыалата кэлэриннэ, илиэстиэ бара турар. Биһи былассыйалардыын кэпсэттибит, холобура хайдах да бу төлөнүөхтээх диэн, ол үһүбэлэһэн бараммыт биһиги оттон хассын мунньахтыахтаахпын. Где-то примерно уонча мөлүйүөн иэстээххит бу дьоҥҥо тиксэрэ. Онон хассын үһүбэлэһэн бараммыт биһиги оройуон бюджетыттан бу тэрилтэ социальнай бэһээлстэни ыламмыт оройуон иэһин төлүөхпүт. Ол гынан баран бу тэрилтэттэн биһиги арбитражгут нөҥүө ыларга билигин үлэлэһэн эрэбит. Онон ити уонабыс 19 сыллаах иэстэри барытын биһиги төлүөхпүт диэн. Оттон хассын мунньахтыахтаахпыт. Онно улуус мунньаҕын председателэ баар буолуо, финансистарбыт. Онон мин этэҥҥэ буоллаҕына быһыл бүтэһэллии үүккэ иэстээхтэрин оройуон салалтата бээтэр ылына ити харчыны төлүөхтээх. Ол гынан баран, төлөөн бараммыт ол тэрилтэттэн харчыны ыламмыт оройуон бюджеты угуохтаахпыт. Сөп. Алексей Михайлович үтүө күнүнэн кэлин иһэр саҥа дьылынан дииллэр, эҕэрдэлииллэр. Оптика сыаната хайаста? Оптоволокно Ростелеком интернет кэлэ. Тул махтал эһигитинэ эмиэ тэкэлэниэ саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин. Оттон биһиги уже балтараа сыл буолла. Ростелеком компанията республика халаатыттан кэпсэтэ сылдьабыт. Ити мин холбуйааччым Николай Иванович Бурнашов үлэлэһэн сылдьар. Бу ааспыт балтараа нэдиэлэ буолла кини Дьокуускайга как раз республика Ростелекомун халайааччытын кытары Пятиховскайтан баран кэпсэтэ билигин пилотный проект быһыытынан или Ньурба куорат или биир улахан тыа нэһилиэгэр бастаан бу хыына түһэрэһэн үлэлэһиэхтээхтэр билигин тоһуу отуччуот ааҕыы суут үлэтэ бара турар. Ол иһин биһиги постоянно настаивайдыыбыт бу дьоҥҥо тыа иһин дьонугар интернет сатанаһар. Ол иһин бу түһэрэргэ кинилэр оттон биис килэргэ бэйэбит санаабытын тиэрдэ сатыыр кинилэр он согласительный үлэ бара турар. Мин санаабыта кэлэ сылга ханнык эрэ туохха биһиги кинилэри кытта тэҥҥэ сыана түһэрээҥҥэ ылсыахпыт диэн бигэ эрэллээхпит. Көрөөччүлэрбит интириэһиргииллэр Күндээдэ оскуолата хаһан үлэҕэ киирэрий? Күндээдэ оскуолатыттан былырыҥҥаттан быйылгаттан былырыҥҥаттан подрядчик күүскэ үлэлээн региональнай хайгыы үлэлэһэн хоруопкатын бүтэрдэ. Тибаарны эппитин курдук этэҥҥэ булааны эһиил күһүн балаҕан ыйын бастакы күнүгэр 176 миэстэлээх оскуола үлэҕэ киириэҕэ. Саҥа дьыл чугаһаабыт, онон онтон көрөөччүлэр интириэһиргииллэр. Глава елката буолар дуо уонна бу саҥа дьыллаах тэрээһиннэр хайдах ыытыллыахтарай диэн? Зима начинается с Якутии диэн улахан ити проект барбыта колуотта бу оройуон центрдарыгар онон тыа сирин нэһилиэктэригэр елка уматааһын барбыта. Онтон поселениелар көхтөөхтүк кытыннылар. Онтон оройуон кылаабынай елката биһиги былааннаатыбыт 23 чыһылаҕа. Билигин ити биһиги Ньурба куоратын киинигэр Ыстапаан Баһылай площадыгар улахан харыйа монтажтанан турар, уоттаах күүстээх буолуо. Ону биһиги бу как раз сүүрбэ ахсынньы 103 күнүгэр итиннэ улахан мероприятие оҥороллор. Онон ити елка уматыытыгар Ньурба улууһун главнай елкатын уматыытыгар ыҥырабын. Тэрээһиннэр хайда Так, тэрээһиннэр оттон билигин даҕаны оттон Роспотребнадзор республиката халаатыттан улахан этиилэр бааллар. Ол курдук культура культурнай мероприятияларга оҕо елкаларыгар это билигин буоллата пока бу эпидемиологическая ситуацияны көрө сылдьаллар. Ол таман элбэх ирдэбил баар, элбэх оҕону мунньубаппыт диэн или бу хэт бырыһыан, биоһон бырыһыан диэн онтон билигин мин үөрэх управлениетын халалта тэннэ билигин бу маны истэн олорор, онно тэппиттээбит дьоҥҥо кини точно быһаары хайдах министерствоттан кинилэргэ рекомендация кэлбититтэн атан биһиги буола бэйэбит манна Ньурба оройуонун оперативнай штабынан хассын мунньахтыахтаахпыт, хассын Айсен Сергеевич Сергей Республика оперативнай штабын халаяччыта улуус баһылыктарыттан биһиги мунньахтыахтаах, онно барытыттан уже четкайдык бу хайдах хаҥа дьыллар корпоративтар, оҕо елката, бу оройуон баһылыгын елката, республика баһылыгын елката хайдах буолуохтаах уже хассын инникенете булуохпут. Тутуу туһунан сэргээн истибиттэр буолла, онон хойутаан холбоммут буолуохтарын сөп. Бу Убайаан оскуолата хас сылга үлэҕэ киирэрий диэн өссө ыйытык киирдэ. Эһиил 360 миэстэлээх Убайаан школатын үлэтин свайнай үлэтин саҕалыыбыт. Этэҥҥэ буоллаҕына коробкатын эһиил бүтэриэхпит. 12 сылынан үлэҕэ киириэҕэ. Ити буоллаҕына бастатан туран оройуон бэйэтин социальнай программатыгар бу Алрусалын дөйөсө хаҥа соглашениетыгар онтон ол тутуохпут уонна федеральнай республика региональнай бюджета возмещениетын үлэлэһэргэ уже бэлэм диэн. Үрдүк күүрүүлээх уот хаһан кэлиэй диэн? Итиннэ үрдүк күүрүүлээх уот билигин Узгидро уже проектын света документациятын заявкалаата, уже оҥотторо сылдьар. Быйылгы сыл кэлэр сыл иккис бастакы кварталыгар проектын света документация бүтүөхтээх. Онон билигин итиннэ олох-дьаһах хаһаайыстыба министерство уонна энергетика министерствота итиннэ правительство үлэлэһэ сылдьар. Бу тутуутун Сунтаар Ньурба линияны бу үбүн хаччытын быһаарыахтаахтар. Онон ти уже почти итүүлээх хамсаата, онтон биһиги үөрэбит эрэ. Западнайга уоппут олох мөлтөх диэн. Этии Тон ити быһыытынан ылынабыт. Дорооболоруҥ дииллэр, боппуруос маннык. Бу тоҕо Степан Васильев сылгы заводун управляющайынан аҕыс кылаастаах киһи буолла диэн ыйыттылар. Степан Баһылаев конезавод билигин правовой тускула туга туспа буолуохтаах. Билигин биһиги буолла кини икки сылы үлэлэһэммит республика аҕа баһылык Алексей Сергеевич Николаев дьаһалынан кини хорудаҕынан тыа министерствота уонна бу баай-дуол хирилтэ сыһына министерство оруйан халалтата буоламмыт маны ылгы хобуодун государственнай хааһынаҕа биэрэргэ үлэлэстибит уже балтараа курдук буолла. Билигин буоллаҕына ким саха сүөһүтэ диэн казенное учреждение биэрэр буоллулар. Ити Артемьев Александр Ильич салайар. Билигин буолла биһиги ол баайы дуолу баттатылыахтаахпыт, кинилэргэ биэриэхтээх, кини атыылаһыахтаахпыт. Республика үбүттэн, эһигиттэн уже государственный бюджетка хамнастанан ити тэрилтэ өссө хайдыга барыахтаах. Халайааччытын быһаарыытынан манна управляющий диэн буолбат отделение туга буолар манна управляющая оннуттан мин билэрбинэн Аржаков ким Александр Еремеевич уонна тыа министерствота тугунан дьаһалынан кини ананыахтаах өссө да билигин анана илик оннуттан кини аҕыс кылаастаах куотах онтон орто анал үөрэхтээх оннуттан мин итиннэ быһаарбаппын үлэҕэ ылаллар саха сүөһүтэ казино учреждение. Сөп. Көрөөччүлэрбит бу театрбыт тутуутун интэриэһиргииллэр эбит. Точно хаһан киирэрэ буолуо, онтон тутуу хаамытын кырдык кэпсиэххэ буолуо. Оттон бүгүн баттыбаарын эппитин, 5 часка Макар Семенович Семеновтын бу строительное управление халаяччытын, улуус баһылыгын тутууга олбуйааччытын кытта театр коллективын көрүстүбүт, наһаа истиҥ көрсүү буолла. Мин бу куоракка командировка сылдьаммын инвестор, ото үбүлүүр РИК инвестиционнай компания генеральный директорын Петр Вячеслав Алексеевтын уонна бу сүрүн подрядчик Ырдыгын групп халааччыларын көрсөммүт. Бу тутуубут хаһан киирэрин, былаанын, тутуу хаамытын олоро кэпсэттибит. Алексей Сергеевич сорудааҕынан бу олунньуга киириэхтээх этэ. Ол гынан баран биһиги дополнительно бу театр, театральная площадь баар буолуохтаах диэммит бу подрядчик айар диэн дизайн группата үлэлэһэн ити Ыстаппан Баһылаевтан дополнительно тахта лестничный проем ити театр иннигэр урук били проегынан боростон туох этэ тротуарная плитка буолуохтаах диэн амфитеатр театральная площадь биһиги оҥоттордубут заказ дизайнырдан онтубутун сметикин примерно үйбэттэн тахта миллион буолла бу хаччытын бу iri компания дополнительное соглашение быһынан төлүүрүгэр туруорсан хайаан отой иннин кэннин батын хоту хитэрэн бэс ыйын бу оройуонугар автономия үс сыллаах юбилейнай ыһыахпытыгар онно аһабыттар хүбэлэһэн олоробут. Онуттан театр үлэһиттэрэ бүгүн отой үөрэ иһиттэр, хитэн-хотон үлэҕэ кэлэр. А так би февральга киллэриэхтээх этибит. Бу подрядчикка киллэрэн гынан баран таһыннааҕы үлэтэ хаалан хаалыахтаах. Били гарантийный хайын ол иһин биһиги барытын дополнительный үп көрдөрөн өссө кыраһыабай курдук театральная площадьтаах ити ансамбль курдук Ыстаппаан Баһылай площадьтан тахтар итинниэр үчүгэй кирилиэс баар буолуохтаах диэн дополнительный оҥоттороммут билигин бэс ыйын сүүрбэ биэс күнүгэр сүүрбэ түөрт күннэригэр киллэргэ толору хаччылар киллэрэбитин былааннаатыбыт ону сэргэ бу театр коллектива туруоруста. Билигин кинилэргэ дополнительно кэлэр сылга театр киирдэҕинэ культура министерствота 13 штатная единица биэрдэ. Ол инженер, түөрт хаҥа артыыс, уонна кэккэ техническое обслуживание персоналга эбилиннэ, дьонноро элбиир буолла, түөрт хаҥа эдэр артыыстар кэлэр буолаллар. Ол иһин общежитие олоро сир боппуруоһа турда. Онон биһигитиннэ мин эттим 2023 сылга аҕыс квартиралаах дьиэни биһи тут или республиканскай бюджет кытта кыттыһаммыт, или биһи бэйэбит оройуон бюджетыттан тутуохпут диэн кинилэргэ эрэннэрдим. Онон былааҥҥа эрдэттэн баара толкуна мараты биһиги өссө Тоһоҕолооммут культура министерствотын күүскэ үлэлэһиэхпит диэтим. Тоҕо диэтэххэ, бу государство учреждение, ол гынан биһиги олохтоохторбут. Биһиэхэ кэлэн олохсуйан, биһиги иһирбит-уруокпут үлэлии хамсыыр дьоно биһиги общежитие или олорор условиятын оҥоруохтаахпыт диэн былаантан инник пока кэпсэттибит. Сөп, махтал. Оскуола оҕолоругар вакцина биэрэр буолаллар дуо диэн көрөөччү ыйытта. Тэ билигин Российскай Федерация таһымыгар инник кэпсэтии бара турар. Билигин буоллаҕына оҕолортон аллаах вакцина уже тону оһоллон испытание сылдьар, онто билигин пока билбэппит, пока инник дьаһал кэлэ илик. Спартакиада Ньурбаҕа буолар дуо диэн документально бигэргэтилиннэ дуо? Стадион тутуутун хаһааҥҥыттан планныыбыт? Так, оттон бастатан туран претендент ол ата Манчаары оонньуулара даҕаны бу Саха Республикатын норуоттарын спартакиадата диэн ханна буолара эбэһээт бу спорт министерствотын 21 киһилээх коллегията баар. Бу коллегия туох баар туһааннаах министерство министрдэрэ уонна спортивнай функционердар онно бааллар бу коллегияҕа. Улахан куолас, оннуттан бу коллегия уже куоластаата, Ньурба оройуона элбэх куолаһала бу 2020 сылга спартакиада Ньурба буолар диэн коллегия быһаарда. Бу коллегия Айсен Сергеевич киллэрэ, Айсен Сергеевич дьаһалтаһар бу коллегия туһугар олоҕуран уонна ол кэнниттэн оргкомитет уже тэриллэн үлэ хаҕаланыахтаах. Онон биһиэхэ улахан итэҕэл Ньурбаларга Айсен Сергеевич даҕаны бу биһигини өйөөтө, өйдөөтө. Онон санаабар манныктан биһиги бу улахан политическай событиеҕа араас тэрээһиннэргэ Ньурба дьон эһэгэтэ кэнники бириэмэ көхтөөх буоламмыт, онно биир санаанан буоламмыт элбэх үлэ кэнниттэн маннык кыттааһын ылыахха диэн оттон хайаатыбыт, ыллыбыт. Онон оттон харбаҕа суох үлэлэһиэхтээхпит. Уонна оттон санаабар ити аҥаардастыы спортивнай форум бырааһынньык буолбакка, мен санаабар Ньурба оройуона дөссө балысханнык сайдарыгар социальнай-экономическай сайдыыта улахан хабыдылаах буолуо. Дорообо, Алексей Михайлович, үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна маннык боппуруос диэбиттэр. Ити уоттар тыаларга көҥүл биэртэрэ былырыын элбэх ыалга, ол эрэн диэбиттэр. Икки, биир-икки кэлэ улуус үрдүнэн. Ону холобура хайдах буолабыт диэн ыйыталлар. Так, ити подключение электросетям диэн били электротопление боппуруоһугар көҥүл биэрэллэр этэ. Бу Якутсэнерго компания чуолаан арҕаатааҕы уот ситимнэрэ ЗЭС бу холбуур этэ. Онтон кэнники федеральнай ирдэбил киирдэ, хас биирдии уот киирээһинигэр электротопление счетчик баар буолуохтаах. Ол счетчиктарын дьэ бу сыл бүтэһигэр да кэлэр сылга аҕалыахпыт дииллэр. Биһиги онтоһо дьону билигин холбуутурун диэтэхпинэ кинилэр монополист буолаллар быһыытынан. Даже ол счетчиктарын предоставить гыммыкка аҕыйах биир-икки кэлэр билигин биһиги элбэх киһи көҥүлүн ылан баран бу кыайан холбоммокко турар. Тоҕо диэтэххэ хаҥа ирдэбил киирдэ. Эбэһэт эли счетчик баар буолуохтаах. Бу туохха киирэр. Онон миһан аҕал диннэ мин бу зя саҥа халайааччыны кытта уже кэпсэтэн турар ону быһыл бүтэһигэр дуу кэлэр сыл хаҕылыта батын баар гынньахпыт диэбиттэр онтон биһиги кэтэһэбит онон тендүллэһэбит онон нэһилиэк баһылтара миин улаханнык бээлэр туруна сылдьаллар элбэх киһи көҥүл ыламар кыайан холбоммокко Ити саҥа ирдэбил киирэ киирбит буолар. Западнайга оптоволокно хаһан киирэрэ буолуой диэн туоһулаһаллар. Мин санаабар итиннэ манна Ростелеком филиала бу Василий Стасович Муксов халайар отделение үлэлэһэр буолуохтар. Мин санаабар ити западнай диэки мин санаабар киириэхтээх. Онон мин санаабар кэнники дополнительный таман биллэриэхпит. Баҕар онно техническая возможность суоҕа буолуон сөп. Онтон ыйыталаһыахпыт. Көрөөччүлэргэ махтанабыт. Көрөөччүлэр ыйытыктара тобу көхтөөх баадыкыт толороллор. Буолунайынах вопрос киирдэ. Сөп. Чугар оскуолата хаһан тутуллуой диэн. Интириэһиргииллэр. Чугар оскуолата, конечно, транспортная логистиката ыраах буолар, конечно, итиннэ чаппануут тэҥҥэ барыахтаах, ол гынан баран подрядчик улаханнык кыаммата, но үлэтин барытын бу былааннаммыт үлэтин кини бэйэтин тугун көрүллүбүт харчыттан бэйэтин үлэтин түмүктээтэ. Билигин переоценка барыахтаах. Российская Федерация постановление таххан турар. Хыана строительный материалга тимиргэ туһахха үрдээбит сибээстээн дополнительно перерасчет оҥоһулуохтаах. Уонна атын подрядчик киирэрэ сабаҕаланар. Оннуттан былаан быһыытынан 2023 сылга Чуукаар оскуола хаата 115 миэстэлээх үлэ киирэр. Сөп. Ото бу былырыыҥҥы уонна иллэрээ сыллааҕы үүппүт дьыалата диэбиттэр. Манна көрөөччүгэ анаан этэбин, үүт туһунан бу биэрии саҥатыгар уоннаттан иккис эмиэ ыйытык баар этэ. Онон баһаалыста бу эфир Инстаграмҥа хаалар, Ютубка онон хатылаан көрүөххүтүн сөп. Хатыыга хаһан холбоноруй электроотопление диэн вопрос киирдэ. Баарын эмиэ биричиинэтэ тибиир буолуо. Хаҥа көҥүл ылан бараннар, ти хаҥа ирдэбил киирэн электросчетчик туруохтаах диэн ити монополист Якутэнерго туруорда. Онон билигин итиннэ үлэлэһэр дьабыт кинилэр аалан биэриэхпит диэн былаанныыллар. Ол кэллэҕин оттон дьон холбоноругар табыгастаах буолуо диэн. Үтүө киһинэн дииллэр, Петр Еремеевич Алексеев курдук биллиилээх чаҕылхай киһитигэр төрөөбүт дойдутугар туох эмэ бэлиэ өйдөбүнньүк оҥорор санаалааххыт дуо? Так, ото биһи киэн туттар киһибит Хахалартан Хэбискэ үс бочуоттаах маастара Петр Алексеев, бырааттыы Алексеевтар Чуукаарга. Оттон үчүгэй этии иһиттим. Биһи тикиникэр иһин туруорсаммыт урут Дьокуускай куоракка буолар буоллаҕына, биһиги манна Ньурбатыгар аҕаламмытын улахан тэрээһини кини аатынан хапсаайга күрэхтэһии оҥорон турабыт. Онон бастатан туран Чуукаардар итиннэ Чуукаар нэһилиэгин дьаһалтата, депутаттара, общественноһа иннэ киирилэриэхтээхтэр. Туох быһыытынан. Олохтоохтор буолалларын быһыытынан биир дойдулаахтар туһугар онон биһиги киллэрбит этиилэригэр туох баҕалаахтарын манна улуус салалтата көрүөхпүтүн сөп. Онон этиилэрбитин кэтэһэбит. Аны сайын бу инники буолар норуоттар оонньууларыгар оройуон хамаандатын сүүмэрдииргитигэр туох үлэ барарый? Тартан эһиил 2022 сылга Уус Алдан Бороҕонугар буолар. Ахсыс республика норуоттарын стратегиятата. Онон билигин уже биһиги спорт управлениета уонна организационнай хамыыһыйа спорду курируйдуур бастакы Олбес Матвей Янович Яковлев уже иилээх саҕалаан бэлэмнэнии барбыта номнуо уже дьоннорбутун кытта көрүҥнэргэ дьоннорун сүүмэрдээн кинилэр эрчиллиилэригэр витаминизацияларга сбордарыгар кэккэ мероприятиелары үлэлэр барардылар саҕаланнылар онтон былаан быһыытынан бараллар. Онтон биһиги бу кэлэр 2 сүүс таһылга оонньуу ыытар хаһаайката буоларбыт быһыытынан бу оонньууларга бэйэбитин көрдөрүөхтээхпит, улахан ирдэбил туруордубут. Онон биһиги оҕо спортивнай школата, биһиги физкультура учууталларбыт, тренердарбыт, биир дойдулаахтарбыт отой иннэ бары түһүнэммит, дьоммутугар күүс-көмө, оннуттан оройуон мунньаҕын депутаттара өттөөх уйбахаччыны эһиилги бюджекка угуохтара диэн эрэнэбин. Тоҕо диэтэххэ, үп-харчы бу эрчиллээһиҥҥэ, сбордарга, барааһыҥҥа, кэлээһиҥҥэ, күрэхтэһиилэри кыттааһыҥҥа барытыттан, конечно, үбэ эрэйэр. Ол гынан баран биһиги бу дьоммутун Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбытын эмиэ барыларын сүүмэрдээн кинилэр хамаанда кэлэллэрин төлүүлэһэр дьабыт. Онтон ханаала бу кэнники даҕаны көрдөрөр Ньурба оҕолоро, Ньурба эдэр ыччата, Хаха национальнай көрүҥнэрэ буолбакка бу олимпийскай көрүҥнэргэ хайдахтаах курдук иитиһиилэри холобур бэҕэһээ биһиги биир дойдулаахпыт ким Моисеев абсолютно чемпион буолла бастардыһыытыгар. Онон ити курдук уолаттарбыт тахха туралларыттан биһиги үөрэбит. Тоҕо диэтэххэ Ньурба даҕаны билигин ото инники эрэллээх уонна спортсменнарбыт даҕаны, спорт ветераннарбыт даҕаны, тренербыт, физкультура оҕолорбут билигин дьэ бу спартакиада манна буолар диэн уже билэннэр көрөннөр уже кынаттарын отой бу бэйэлэр санааларын бөҕөргөтүннэр кэлэр оонньууларга Манчаары оонньуу 45 сылга. Эһиил буоларга то биир спортсменнарбыт тренердэр күүскүллүөхтээхтэр. Алексей Михайлович, үлэҥ өссө да таһаарыылаах буоллун, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиэн тиэрдэллэр. Эһиилги сылга федеральнай трассаҕа асфальт хас километр былааннанарый? Уонна бу аэропорт балаһатын тутуута ханнык турукка тиийдэ? Бу Бүлүү федеральнай суол федеральнай проегынан барар. Федеральнай үп, улахан үп. Бэйэтиттэн сыл аайы кини ханнык участоктарга улахан конкурс таххар. Быйылгы сылга биһиэхэ ити Амма Амма хуол тэрилтэтэ үлэлээтэ уонна бэйэбит илии турбут. Көрдүбүт таайа кылыммыт Дьаархан муостатыттан Чаппанда уонна Тулус Чаппандаттан Кошега киирэһэн ылаары промежуток хаалла тэһиил полностью бүтүөхтээх уонна хаҥа участоктар конкурстара буолуохтаах. Онон биһиги илии күлүгэр тодорбут эмиэ кыттара буолуо. Онон бу Госсоветка, отутаата буолбут Госсоветка Владимир Путин бу Бүлүү, Колыма, федеральный хуоллар 30 сылга дылы барыта мостовой переходтара хуоллара тасал киэҥ буолуохтаах диэн улахан хордах турут. Онон тумисан санааны эһиилгиттэн үөһэ Бүлүүнү туоруур муостабыт үлэтэ саҕаланар. Бу күннэринэн туоруур муоста үлэтэ эһиилгиттэн проекта смета документацията хаҕаланар. Онтубут 2 сыл курдук буолуохтаах. Ол кэннэ тэппитим курдук муоста барыта тутуллан бүтүөхтээх миилингэ дылы. Ол иһин бэрт тылга как раз үөһэ Бүлүү муостата тутуллан бүтүө, биһиэхэ Дьокуускайтан сквозной уол баар буолуо. Иккиһэ буоллаҕына аэропорт. Аэропортка оттон былаан быһыытынан манна эмиэ федеральнай үп, 3 миллиард курдук. Манна аэропорты севера казенное федеральное учреждение ыытар үлэтэ. Иннэ биһиги Владимир Валерьевич Волковтыын бу аэропорты севера генеральный постоянно связка баарбыт. Конечно, Белгород диэн тэрилтэ, Белгород куораттан тэрилтэ кыайбыта, подрядчик, субподрядчигынан бу Байкал диэн Иркутскай таһынан тэрилтэни үлэлэппит, ол тэрилтэ бэйэтин, конечно, бэйэтин учаастагын, бэйэтин үбүн хаччын үлэлээтэ, отсыпка үлэтин, ол гынан баран билигин манна үлэлээбит уолаттарбытыгар предпринимателлэргэ хаччы төлөбүрүн боппуруоһу турдан, онтон билигин барытын төлөһүөхтээхтэр уонна кэлэр сылтан атын субподрядчик үлэлиэхтээхтэр. Владимир Валерьевич эттэ, срогар 2025 сылга биһиги аэропортпут балаата үлэҕэ киириэхтээх. Көрөөччүлэргэ санатабын, биһиги бириэмэбит ыгым 8 чааска диэри, онон бу өссө даҕаны элбэх боппуруос баар. Онон отун боппуруос киллэрэргитин тохтотуоххайын диэххэ. Сөп, салгыы барабыт. Советская уулусса толору асфальтанар дуо диэн вопрос баар экен. Да, итиннэ Советская уулусса өссө биһиги бириэмэтигэр 16-15 сылларга правительственной документациятын биэрэ турабыт. Оттон былырыын быйылгы сылга ким куорат дьаһалтата транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын үлэлэһэннэр 30 миллион дорожная кылбыттара даҕаны 2 сыллаах үлэтэ. Дополнительно биһиги оройуон эмиэ биэриэхтээхпит. Ол гынан быйыл табаһааламмата. Баар закуп материала булун эһиил ити уулусса батасаланыахта. Оттон ол билигин Минтранс кытта бу мин көстүөхтээхпин бардахпына командировкаҕа. Онон ити уулуссалар ити баар нэпитин курдук. Баччааҥҥы Ньурба оройуонун, Ньурба куоратын уулуссаларын оройуон үбүнэн, бу дириэктэр киирэр үбүнэн строительное управление барытын тымыр уулуссалар батасалаан бүтэллэр. Эһиил буоллаҕына ити Манчаары уулуссатын полностью саардахпыт уонна ким ити аэропортка киирэр Николай Петрович Кудряшов уулуссатыттан ити Бөгдьөлөннөн бара федеральный уотахха мясоланыахта оччоҕуна ити энергетик уулусса улахан был суох буолар. Ол кэнниттэн биһиги нэһилиэктэрбитигэр асфальтаанаҕа барыахтаахпыт диэтим уонна Ньурба куоратын ити кытыы сытар уулуссаларга үлэ барыахтаах. Тоҕо диэтэххэ билигин быспактыгиада бэлэмнэнээһин федеральнай или республиканскай үптэн биһиги эмиэ ылыахтаахпыт. Баатар качество буолуохтаах. Дорооболоруҥ, Комсомольскай уулуссаҕа саҥа 5 этээстээх дьиэ тутулунна, онтон тоҕо итиччэ элбэх квартира баар уонна тоҕо биир эрэ ааннаах этин ыйытык киирбит. Кинилэртэн проект быһыытынан Диппорта итиччэ 9 квартиралаах дьиэ. Ити буолла региональнай хайдыы тэрилтэтэ тутан бүтэрдэ. Эһиил кириэхтээх дьиэни быйыл киллэрдэ. Онно буоллаҕына бу ахсынньы сүүрбэ биир күнүгэр биһиэхэ Ньурбаҕа билсиһэ таарыйа республика правительствотын председателя Андрей Владимирович Тарасенко кэлэригэр ити дьиэни үөрүүлээх чордун 9 киһиэхэ Күлүүс туттарыахтаахпыт. Онтон документациятын уонна иһинээҕи үлэтин бүтэрдэҕинэ баар Саҥа дьыл иннигэр или Саҥа дьыл бастакы күнүнэн бу кварталыгар 24 квартиралаах ити дьиэ киллэриэхтээх. Кузакова. Кузакова. Ол ыйытык эмиэ киирбит эбит. Да. Эдэр специалистары дьиэнэн хааччыйар программа баар дуо диэн ыйытык баар. Эдэр специалистары хааччыйыы программата улахан суох. Ол гынан баран ити республика бюджета үтүө дьыала диэн баар. Ити үтүө дьыала чэрчитинэн эмиэ түөрт квартиралаах дьиэлэри тутааһыҥҥа улуус үбүлэһэр буоллаҕына үлэлэһэллэр. Ол гынан быйыл биһиги бэйэбит үппүтүнэн икки түөрт квартиралаах толору хааччыллыылаах бу дьиэни киллэрэ турабыт бу хаҥа дьылыннигэр түөрт квартиралаах түөрт квартираны квартиралаах дьиэни дьаахтан киллэрэбит уонна бу эмиэ Тарасенко Андрей Владимирович кэлэригэр Ньурбачааҥҥа эмиэ түөрт квартиралаах толору хааччыллыылаах благоустроенный дьиэни эмиэ үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Кэккэ сылларга бүтэппитим курдук Ньурба куоратыгар Эмиэ биһиги интернат боппуруоһун туруорабыт. Бу манна оҕолор кэлэн үөрэнэллэригэр лицей уонна Ньурба куорат оскуолаларыгар. Оны эппитим курдук итэҕэс квартиралаах театрдар биһиги хаҥа кэлэр специалистарбытыгар. Оны эргэ кэккэ улуус нэһилиэктэргэ эмиэтин туруорсаллар. Холобура, бу сорох нэһилиэккэ эдэр ыччат кэллэҕинэ эдэр специалистар олорор сирдэрэ суох. Билиҥҥи эдэр ыччат устуоруйаны ирдиир. Ол курдук толору харчылыылаах дьиэ баар буолуохтаах, ол иһин билигин иннэ үлэлэһэбит. Уонна то самое главное, тон биһиги баҕабыт диэн Ньурба куоратыгар 16 квартиралаах специалистарга дьиэ тутааһына. Бу манна тон биһиги бэйэбит муниципальная программанан или тон федеральный или региональный программа баар буолу үчүгэй буолуо этэ. Барытын, конечно, оройуон бюджетыттан үбүлүр, конечно, ыарахатардаах, но биһиги элбэхтик ити нэһилиэктэргэ даҕаны, Ньурба куоратыгар даҕаны киирэр, алмаастан киирэр дивидеммыт тугун биэрэ олоробут эбит. Ити быты быһыытынан сорохтор этэллэр, дьэ бу нэһилиэктэргэ түгэтэлээх кэһэхэ дииллэр дивиденда. Конечно, киһи түгэтэн кэһэххит ыты соттук олоруохха сөп, оннук сыыһа. Хаһан баарар оттон ити дивиденд биир дьон тугу туһалыахтаах, ол иһин төһө биһи программа быһыытынан улуус мунньаҕын депутаттарын бигэргэтэммит Ньурба куоратыгар уонна 18 нэһилиэктэргэ сөптөөхтүк түҥэтэ олоруо диэн баччааҥҥа дэтон этэбит. Тоҕо диэтэххэ, бу кэккэ күн сылга дивиденд кэлиититтэн биһиги хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии поселениеҕа кинилэр кыһалҕа быһааралларыгар үгүөрү харчыланна. Онон сыл бүтэһигэр биһиги аналитика уонна отчуот быһыытынан ыытыахтаахпыт. Хаама элбэҕи Ньурба куоратыгар харчыланар. Конечно, манна 9 тыһыынча киһи олорор, ону эргэ кытыы нэһилиэктэн бүтэр. Уонна хас биирдии нэһилиэккэ билин тутуу бара турар. Бу дивиденд сотут. Уонна бу нэһилиэктэр быйылгыттан хаҕаламмыт биһиги нэһилиэк олохтоохторо кытынныннар нэһилиэк олоҕор диэммит кинилэр туруорсубут проектарыгар бу нэһилиэктэргэ барытын үбүлээн. Бу маны чопчулуур соругуна итик киирбит эбит. Улууспут сирин дойдутун баайын көрдүүр тэрилтэлэр туох төһө компенсация төлүүллэрий улуус хаанатыгар эппиккитин махтал. Тэ биһиги саамай үлэлэһэр компаниялар олорсо. Онтон билэрги курдук аҕыс алмаастаах кыраай улуустарыгар АЛРОСА компания биһиги кини акционер акционер буоларбыт быһыытынан бу закон об акционерах уһунна барыыстаах үлэтахта бу баччаҕа дивиденд олорор. Ону эһэргэ Ньурба оройуона бу өр сылларга бииргэ үлэһэргэ отдельно дивидендтан ураты соглашениелаахпыт. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ иһин уоппутугар накынаахпыт. Биһиэхэ Ньурбатааҕы хайытар хайата байдар кабинеттаахпыт. Бу биһиги медицина округуттан туһаныллар, ол иһин бу сэрнэ баттаһабыт, бу хыл аайы 300 мөлүйүөн түһэр этэ. Ол тутууну барытын целевой капитальный тутууга уонна бу Марха өрүс кытылыгар олорор нэһилиэк пууҥҥа ыраас ууну иһэллэригэр нэһилиэнньэ тиэрдэһэҥҥэ араас үлэлэр ыытабыт икки пууннан үлэлиир. Онон оттон биһиги биир баһаамай үлэлэһэр компаниябыт АЛРОСА компания. Газовое отоплениебыт туох диэн буолла диэн ыйыттылар. Кинилэр, конечно, жиженнай гааһынан диэн Үөдэй уонна Хатыы нэһилиэктэрэ диэн биһиги бастаан былааннаабыппыт, онтон билигин техническэй өттүнэн уонна бу жиженнай газ бу пока боппуруоһунан турар буолан, итиннэ пока тохтобул баар. Ол гынан баран билигин оттон туох баар бу газтаах месторождениелары Бу биһиэхэ кимиэхэ үөдэйтэн үс биэрэстэлээһиргэ газ запаһа баар, онно бу ити накопительнай диэн ааттаан тураллар. Оннуттан биһиги иккити түҥҥэ баар, Бүлүү диэки итини барытын ким Газпром уонна Роснефть олороллор. То билигин пока газификация вопростара то күүскэ хамсааһын аҕаллылар. Ити көрөҕүт, Алексей Сергеевич Николаев бу Газпромун кытта уоллуун Роснефть кытта күүскэ үлэлэһэн эрэр. Онон билигин алын түҥ Бүлүүгэ бар түҥтэн оннон газтаах иһиттэн уоттан Алроса компания уонна Саханефтегаз быт бэйэлэр корпоративнай туох газопровод тардаһын боппуруоһун үөрэтэ дьыла онно биһиги үһэ Бүлүү уонна Ньурба улууһа нэһилиэк пууннарынан ол газопровод накыҥҥа бара таарыйыахтаах диэн онтон биһиги Айсен Сергеевичка хурук туруорабыт наада буоллаҕына дивиденд хотуттан софинансер быһыытынан эмиэ кыттыһыахпыт диэн холобура ти билигин баа үөрэтиигэ сылдьар. Ол гынан баран кэнники бириэмэтэ биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин хас биирдии дьиэҕэ газификация киирэһинэ күүстээх улахан масштабнай проект, который модьуйда. Онон туһанаба биһиэхэ Ньурбаларга оттон газ газ газтан чугас олорор буоламмыт миханаабар оттон кэккэ сылларга хамсааһын тахтыа. Оны иһэркэти 110-наах линиябыт Хунтан Ньурба линиятыгар электротоплениеда киирэ кыахтанабыт. Ону мин санаа бастакыннан хапсаатылар дьыалалар. Махтал. Березовка уота суола хаһан оҥоһуллар бу? Березовка уонна ким уота уола Ньурба куоратын компетенцията, итиннэ, конечно, республикаттан үп-харчыта суох, куорат бэйэтэ туохтаах хаччыта суох. Ол гынан баран биһиги Ньурба улууһун бу бюджетыттан Бекинеге Березовкаҕа уотун иһитэр по-моему. Холбонорор үп-харчы биэрэн турабын, оттон дополнительно итиннэ Березовка уолун иһигэр оҥорооһуҥҥа итиннэ атын биһиги түбэлэһиэхпит, ол иһин государственный бюджеттан барыахтаах. Убайааҥҥа Медгородок диэки көтүрүллүбүт уопсай дьиэлэр оннулара хаһан ыраастаныахтарай, ким да дьарыктаммат диэн этии киирдэ. Так, кинне переселение көспүт дьиэлэр буолуо да? Хайдах переселение көспүт дьиэлэр оттон кинне мин хаданы биэриэм хассын бу баайы долу дьаһайар комитет миэхэ итигилэриэхтээх или ким хир уота куорат кинола куорат дьаһалтата дьаһайыахтаах ити конфликтных строений диэн или оройуон хире уота буоллаҕына оройуон бу комитет нөҥүө көтүттэриэхтээх. Ыйыталлар. Биһиги хаҕаны тутабыт, эргэ бата көтүрүллүөхтээх. Тоҕо диэтэххэ, оттон биһиги көрөҕүт, бу дьаһалтабыт иннигэр урукку вечерний школатын бу тоже көтүттэрдибит. Тоҕо диэтэххэ, туох баар тэрилтэрбит барыта Ньурба улууһун дьиэтигэр киирдилэр. Ол иһин буолла биһиэхэ эргэ мас дьиэлэр бата көтүрүллүөхтээхтэр, ону кинилэри содержание кимиэхэ эрэ биэрэн туора тутар биһиги кыахпыт суох. Сөп. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан Алексей Михайлович дииллэр, Антоновка начальнай оскуолата хаһан тутуллар диэн ыйыталлар. Тыбарын аһаҕас эфир аһыллыы турабын. Биһиэхэ бастатан турар приоритетное направление Убайаан школата уонна Антоновка 288 миэстэлээх начальнай перестроя турар. Итиннэ уже быйылгы сылтан изыскательный үлэ барбыта. Проектная совета документацияны билигин объявляется конкурс биллэрэрбит. Уонна оттон биһиги итиннэ 2022 сылдаттан уже проект бүттэҕинэ үлэтин саҕалыахтаахпыт. Или оройуон муниципальный бюджет, или государственная программа киллэтириэхтээхпит. Онон итиннэ биһиги улахан былааннаахпыт. Конечно, бүгүн бу Антоновка Октябрьскай нэһилиэк курдук улахан нэһилиэк итиннэ 600 тахха оҕо, 300 миэстэлээх оскуола үөрэнэ тураллар. Быйыл кыһыары кинилэр аварийнай туруктаах начальнай школаны мин үөрэммит, бүтэрбит оскуолабын хабан тураллар. Ол иһин туох баар күүһү, күдэҕи уонна бүгүн үөрэх управление халайааччытыгар эттим, Макар Химевичкэ эттим, Антоновка начальнай школатын корпуһун 200 миэстэ түргэнник бу проектнайын, изыскательнайын бүтэрэн тутуу боппуруоһун миэхэ киллэрин диэтим. Онон үөрэммит оскуолам дойдум дьон оттон долгуйма. Эппитим курдук бу кэлэр сылга сүүрбэкки сылга балаҕан ыйын диэки культура дьиэтэ киириэхтээх эһиэхэ. Уонна оттон кэккэ сылларга оскуола 288 миэстэлээх оскуола уонна 105 миэстэлээх Ити Ромашка детсад зданиета. Махтал. Көрөөччүлэрбиттэн киирбит бүтэһик ыйытык. Дорообо, Алексей Михайлович. Зимние виды спорта, хайыһар спорда Ньурба улууһугар дальше сайдар кыахтаах туһуохту диэн ыйыттылар. Ыйыталлар. Мин биир үлэтигэр наһаа бэриниилээх уонна той дэгиттэр ити Осипов тиэдэр уол ыйтар буолан кини республиканскай хайыһар тугун киэнэ школатын отделениетин манна тон биһиги таманна билигин мин холбуйааччым жизнеобеспечениеҕа Алексей Андреевич Андреевы бу хайыһар федерациянын председателин оҥорон турабыт. Онон мин кэтэһэбин, тоҕо диэтэххэ хас биирдии федерация бэйэтин сайдыытын, бэйэтин көрүүтүн бу спорт управлениетын киллэриэхтээх. Онно биһиги көрүөхпүт наада. Ити эдэр уол, тренер уол наһаа күүскэ үлэлиир, мин көрөбүн, конечно, өйөбүл наада. Тоҕо диэтэххэ кини оттон Антоновка оҕолоро ити биатлоҥҥа ити быраатты Захаровтар быһыылаахтар. Онно Алдаҥҥа бааллар, биатлоҥҥа кытталлар, улахан ситиһиилээхтэр. Онтон хаан баара бу халайааччыга сөптөөх этии киирдэҕинэ, онно биһиги өйүөхтээхпит, көмөлөһүөхтээхпит. Тоҕо диэтэххэ, оттон спорт барытын көрүҥүн биһиэхэ сөп түбэһэр көрүҥү. Биһиги оҕолорбут интириэһиргиир көрүҥнэрин хайыннарга биһи бэлэммит. Онон мин эһигиттэн этиини кэтэһэбин. Бу федерация бэрэссэдээтэлэ баар, кинилэр үөрэх бу спорт управлениетар, онон биһиги туох бар толору өйүүргэ уонна оттон мин бэлэммин. Көрөөччүлэргэ итиктэргэ иһин махтанабыт. Алексей Михайлович тобу биэриибит түмүктэниитэ буоларын курдук үгэс быһыытынан биир дойдулаахтарбытыгар, көрөөччүлэрбитигэр баҕаласта баҕасына. Тон күндү биир дойдулаахтарым, тон кыһалҕа элбэх. Өйдүүбүн ити кэнники бириэмэ социальнай бөхпүт, ыттарбыт наһаа элбэхтэр. Бүгүн оттон биһиги мунньах оҥордубут куорат халтатын кытта. Онон биһиги эбэһээтэлистибэни бөҕө хомуйааны оройуон таһымыгар ылар буоллубут. Билигин олох-дьаһах комиссия сылтыгар конкурс барда, региональный оператор суох буолуоҕа, биһиги оройуон таһымнаах оператор буолуохпут, онно уже тэрилтэни бэлэмнээн эрэбит. Хаҥа сыл кэнниттэн да конкурс бүттэ ол тэрилтэ ыллаҕына туспа ирдэбил туруоруохпут. Онон бөҕү хомуйдахпына ыт суох буолуохтаах. Ити вопрос, ити бөх баар, ыт баар. Наһаа кутталлаах, особенно дьахтар аймахха оҕолорбутугар эттэ. Онон мин санаабар итиннэ комплекса үлэлэһиэхтээхпит. Холобура, биирнэйдээҕи региональный оператор хаччытын ылар гынан баран бу биһиги куораппыт СГХ-тар толору биэрбэт. Толору биэрбэт. Биһиги манна бэйэбит. Ол иһин мин Дмитрий Садовниковка, бу олох-дьаһах хаачыстыба курьерду зампекка, бу олох-дьаһах хаачыстыба министерствотыгар этии киллэрбиппит. Оройуон таһымыгар оператор онтубутун биһини өйөөтүлэр. Ол иһин буолла бу 16 сыллаах конкурска подача буолуохтаах, ол биһи тэрилтэ онно кыттыахтаах. Онтон кыайыылаах үбүбэһэ сыала буолуохтаах аҕа жыл кэнниттэн, аҕа жыл миэрэ. Уонна кэлэр сылтан уже чааһынай сектортан, элбэх квартиралаах дьиэлэртэн хайдах дьон төлүүрүн биһиги хачыахтаахпыт, бөҕү хомуйуохтаахпыт, оннортон кэккэ биир улахан мунньах оҥордубут. Онон үлэлэһиэхпитиннэ. Онон сыллааҕы түмүк үлэбит түмүктэрэ оттон киһини үөрдэр. Мин көрдөхпүнэ оҕолорбут ситиһиилэрэ, үлэлээн иитиилээччилэрбит ситиһиилэрэ, үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ, культура, спорт, тыа хаһаайыстыбатыгар биһиги да кэккэ бу быйылгы сылы куһаҕан оһох түмүктээн эрэбит, оппутун буллубут, бастакы сылларга дьэ бастакы кэмҥэ дьэ оппут суох буолуо диэн куттал баарыта, но дьоммут, хаһаайыстыбалар, нэһилиэнньэ дьэ бэйэтин мобилизациялаан, хотуурга охтоон, туох баар киһи оттооннор билигин кормовой базабыт баар, сүүрбэҕис тыһыынчаттан тахха. Птицефабрикабыт, бу күннээти агрофирма, ынтыы агробут үчүгэй туруктанна, быспыка чаппанна бүгүн балары хаасылта көрүстүм, кыстыкка хайдах киирбиттэрин билистим. Онон уонна кормовой компаниябыт. Онон тыа хаһаайыстыба куһаҕана суох биһиги хамсааһыннары оҥордубут. Онон мин үөрэбин эрэ. Онон ити быйылгы сылга дьаһыл түмүгэр улахан точка туруордубут. Ити коллегияҕа туруоруммут сылбытын биһи тэммит оонньууну манна аҕаллыбыт. Билигин биһиги Айсен Сергеевич дьаһалын кэтээбит. Оргкомиссия бу манан биһиги сибээстиибит. Дьоммутун-сэргэбитин биир санааҕа түмэн, Ньурба инники сайдыытыгар, онон биһиги хамаандабыт бэлэм бу оонньууларга. Кэккэ сылларга араас социальнай объектары, тутааһын боппуруостары биһи бэлэммит элбэх үлэ кэтэһэр. Билигин киһини барынан баран үлэлиир эрэ бириэмэтэ. Үлэлиэхтээхпит. Онно уже нэһилиэк салалталарын ыҥырабыт, куорат салалтатын ыҥырабыт. Бииргэ үлэлиэхтээхпит. Илии ньыппарынан үлэлиэхтээхпит Ньурба улууһун сайдарын туһугар. Барыгытыгар оттон баҕарабын билиҥҥи бириэмэ хаам актуальнай доруобуйаны, бэйэҕитин харыстаныҥ, саҥа дьыл кэлэн иһэр, саҥа саҕахтар, саҥа санаалар, саҥа мечталар, үчүгэй эрэ түстээн дьоллоох буолуҥ, доруобуй буолуҥ. Алексей Михайлович, көрөөччүлэрбит ааттарыттан махтал буолуохтун. Түбүктээх үлэ быыһыгар бу көрөөччүлэри кытта маннык аһаҕас эфиргэ тахсан сүрдээх элбэх ыйытыкка эппиэт киирдэ. Онтон көрөөччүлэр бэйэҕит даҕаны көрөн-истэн, бу чахчы улуус үрдүнэн бара турар үлэни сыаналаабыт буолуохтааххыт дии саныыбын. Өссө даҕаны ааһар сылга туруоруммут сыал-сорук барыта толору ситтин, кэлэр кэмҥэ оттон саҥа саҕахтар арылла турдуннар. Төрөөбүт дойдубут сайдарын туһугар ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлээҥ диэн көрөөччүлэр ааттарыттан махталбын уонна оттон баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, манан аһаҕас эфири түмүктүүбүт, этэҥҥэ, чэгиэнник эрэ сылдьыҥ. Үүнэр сыл эһиэхэ үтүөнү түстээтин. Оттон ааһар сылга туох баар туруоруммут сыалгытын, санааҕытын барытын ситиһэргитигэр этэҥҥэ.